Teyit 2016 yılında kuruldu. Türkiye'nin Uluslararası Doğruluk Kontrol Ağı üyesi iki doğrulama kuruluşundan biri. Doğrulama tabii bizim işimizin en büyük parçası ama salt doğrulama da yapmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de bilgi ekosisteminin iyileşmesi ve eleştirel düşünce alışkanlığının geliştirilmesi için çabalıyoruz. Bu yüzden de birden fazla alanda faaliyet gösteriyoruz. Aynı zamanda bir sosyal girişim. Dolayısıyla kar amacı değil, daha çok sosyal fayda gidiyor. Bu sosyal fayda da aslında tam olarak bilgi ekosistemini iyileştirme, bilgi ekosisteminin eleştirel düşünce alışkanlığı üzerine kurulu olmasını sağlama. Bunu hem internet kullanıcıları hem de bilgi üretenler ve yayanlar, yani medya üzerinde de yaygınlaştırmak. Ve bunun için de birden fazla faaliyet yapıyor. Dolayısıyla salgın ilk çıktığında da derhal bizim radarımıza girmişti. Henüz Türkiye'ye ulaşmamıştı. Hatta galiba biz haberdar olup araştırmaya başladığımızda resmi olarak Çin sınırları dışına da çıkmamıştı. Ocak ayının sonları gibiydi zannedersem. Ve derhal araştırmaya başladık. Zaten çok üzerinden zaman geçmeden hızlıca bir infodemi olarak adlandırabileceğimiz bir bilgi sağanağıyla da karşılaştık. En başta bizim için de zordu ve anlamsızdı. Çünkü infodemi sizin de bildiğiniz gibi salt yanlış bilgi değil. Çok büyük miktarda anlamlandırılmamış, artiküle edilmemiş teknik bilgi de doğru olsa dahi neyin gerekli, neyin gereksiz, neyin anlamlı, neyin anlamlı olduğunu tartamadığınız bilgi de infodeminin kapsamına giriyor. Dolayısıyla başlarda bizim için de zordu. Ancak bizim bir şansımız vardı. Birazcık da baht. Bu salgının hemen öncesinde zaten Türkiye'de aşı karşıtlığı usul usul yayılmaya başlamıştı ve biz de bir kitap üzerinden, Soner Yalçın'ın yazdığı Kara Kutu adlı kitap üzerinden aşı karşıtı tezleri yokladığımız kapsamlı bir doğrulama çalışması yapmıştık, bir araştırma çalışması yapmıştık. Oradan da genel olarak aşılar, dolayısıyla viroloji, dolayısıyla bulaşıcı hastalıklarla ilgili belli bir bilgi birikimi ve dahi network elde etmiştik. Birçok kurumla doğrudan bağımız vardı. Türk Tabipler Birliği, Dünya Sağlık Örgütü, Türkiye Psikiyatri Derneği ya da işte Klinik Mikrobiyoloji dernekleri gibi derneklerle doğrudan bir bağımız vardı. Dolayısıyla ilk elden onlara ulaşabildik ve o datayı anlamlandırabilmekte epey faydaları dokundu bize. Bununla da böyle biraz daha kapsamlı bir mücadele etmemiz gerektiğini düşündük. Yani basit yollarla sadece doğrulama yaparak baş edilebilecek bir süreç değildi. Çünkü o sürecin başındaki baskın duygu, belirsizlik ve merak tabii ki vardı. Çok kitlesel bir merak ve kitlesel bir belirsizlik vardı zaten. Korku ve kaygı da vardı. Dolayısıyla teyitten umulan ve beklenen yalnızca bir teze doğru ya da yanlış olarak etiketlemesi değil, belli şeyleri açıklamasıydı da. Ve aynı zamanda ayıklamasıydı. Dediğim gibi çok kitlesel ve anlamlandırılmamış, yığın halinde bir enformasyon akışı vardı. Onu birazcık düzenlemek, editlemek, işte didiklemek ve artiküle etmek, anlamlandırmak ve biraz insancıllaştırmak, yutulabilir lokmalar halinde onları servis etmek gerekiyordu. Dolayısıyla biraz doğrulama faaliyetinin dışına taştığımız bir süreç oldu bizim için. Bir bakıma iyi de oldu. Haliyle neredeyse bütün araçlarımızı sahaya sürdük diyebilirim. Salgının başından bu yana zannedersem 500'e yakın sadece doğrulama yaptık. Ama bu sadece değil de normalde de yaptığımız bu in-depth dediğimiz daha derinlemesine yazıları, dosya, büyüteç gibi formatları biraz daha artırdık. Çünkü salgınla ilgili birçok bilinmez vardı ve birçok konu tekil bir önermeden ibaret değildi. Yalnızca doğru ya da yanlış diyebileceğiniz bir şeyden ibaret değildi ve birçok farklı açıdan ele alınması gerekiyordu. Haliyle onların volümünü de epey arttırdık. Zamanla aslında salgın reel bir tehlike olarak daha fazla büyüse de ilgi azaldı. Ama o zamanlar tam aksiydi. Reel bir tehlike olarak çok yaygın bir salgın yoktu ama merak çok yüksekti. Tam o dönemlerde gerçekten bizim üretimimiz müthiş artmıştı. Hemen yani Türkiye'ye resmi olarak ilk vaka tespit edilmeden önce Türkiye'de bir Covid-19 postası adlı bir şey başlattık, bir newsletter başlattık. Ve o postada bu ihtiyaçların hepsine birden karşılık vermeye çalıştık. Hem bir gündemi tarama ve anlamlandırma, neyin önemli olanları öne çıkartıp önemsiz olanları eleme, yine bir doğrulama faaliyetine doğru ne yanlış o kısım. Aynı zamanda en önemli ve en dikkat çekilmesi gereken bilimsel gelişmeleri aktardığımız bir bölüm vardı. Bir de insanların karantina sürecinde ve hiç de alışkın olmadıkları yeni yaşam pratikleri içinde birazcık daha yollarını bulmalarını kolaylaştıracak
tüyolar içeren bir bölüm daha vardı. Bir de işte belli kavramları, hayatımıza henüz yeni girmiş olan kavramları açıkladığımız, ne anlama geldiklerini böyle biraz basitçe tanımlamaya çalıştığımız bölümler vardı. Aynı zamanda bunu yaparken biz uluslararası ve ulusal işbirliklerinden yararlandık dediğim gibi. Hem bu IFCM ve Pointer'in ön ayak olduğu Coronavirus Fact Alliance diye bir işbirliğinin parçası olduk. Ve tek başımıza baş edemediğimiz konularla ilgili uluslararası bir dayanışmanın da parçası olmuş olduk. Biraz önce bahsettiğim kurumlar zaten her zaman bizim için ilk elden ulaştığımız konulardı. Çünkü bu teknik bir alan, viroloji epey teknik bir alan. Zaten biz bir fact checking organizasyonuyuz, bir doğrulama organizasyonuyuz ve tabii ki içimizde bir tıp uzmanı bulunmuyor. O yüzden sürekli onlardan faydalandık ve aynı zamanda diğer ulusal ve uluslararası işbirliklerinde sürdürdük. Yanı sıra T-Cetveli diye bir podcast'imiz var. O podcast'te sık sık haliyle salgın ve salgının yanlış bilgi ekosisteminde ya doğru bilgi, yanlış bilgi ekosistemindeki yansımaları sık sık konu oldu. Yine teyit yolu dediğimiz Twitter üzerinden yayınladığımız ve insanlara bilgiyi kendi kendilerine evde kendi malzemeleriyle nasıl kontrol edebileceklerini uygulamalı olarak anlatan bir video serimiz vardı. Onun da volümünü biraz artırdık. Salgın ilerledikçe yaz ayları gibi de Tandans Veri Bilim Danışmanlığı ile birlikte bir araştırma yürüttük. O araştırma Türkiye'deki 25 bine yakın internet kullanıcısı arasında yapıldı ve daha çok bu bilgi ekosisteminde bir değişken olarak pandeminin ağırlığını tartmaya çalıştık. Yani zaten bir yanlış bilgi sorunu vardı Türkiye'de, evet, ama pandemi burada nasıl bir değişim yarattı? Olumlu mu, olumsuz mu? İnsanlar doğru bilgiye mi daha çok kaydı yoksa aldı yürüdü mü yanlış bilgi sorunu gibi? Onu bir değişken olarak tartmaya çalıştığımız bir şeydi. Tandans Veri Bilim Danışmanlığı ile yaptığımız araştırma dediğim gibi biraz bilgi ekosisteminde pandeminin nasıl bir etki ettiğini anlamaya yönelikti. Burada şöyle bir şey vardı. Tabii ki biraz pandemi koşulları olduğu için görüşmeler insanlarla dijital ortamda yapıldı. Ve haliyle biraz daha dijital araçları kullanma becerileri gelişmiş bir kitleyle yapılmış olabilir. Bu anlamda bir kısıtlılığı vardı. Ama yaş, cinsiyet gibi diğer değişkenler bakımından genel olarak Türkiye'yi temsil edebilecek bir örneklem üzerinde yapıldı bu araştırma. Ve araştırma gösterdi ki aslında bunlar bizim gözlemlerimizle de uyumlu sonuçlardı. Özellikle salgın ilk dönemlerinde insanlar internette çoğunlukla henüz Türkiye'ye ulaşmadan ya da ulaştıktan hemen sonraki dönemlerde daha çok virüsün ortaya çıkışıyla ilgili senaryoları aratmışlar ve dolayısıyla en çok da bunlarla ilgili yanlış bilgiye maruz kalmışlar. Birazcık daha salgın ilerledikçe bunun nasıl yayıldığı ve yayılma yollarına dair çok fazla yanlış bilgi yayılmış. Çünkü bununla ilgili merak artmış. Biraz daha ilerlediğinde daha çok işte tedaviler, bununla nasıl baş edilebileceği, özellikle sahte tedavi yöntemleriyle ilgili yanlış bilgi volümünün gittikçe arttığını görüyoruz. Bu araştırma dediğim gibi yaz aylarında yapılmıştı, 2020'nin yaz aylarında. Dolayısıyla henüz aşı gündemi çok canlı değildi. Eylül ayı itibariyle böyle aşı çalışmalarında epey bir yol alındıktan sonra buna aşılar da dahil oldu. O araştırmanın kapsamında değil ama aslında bir dördüncü başlık olarak aşılar hakkındaki merak, hangi aşının ne aşamada olduğu ve aşılarla ilgili komplo teorileri de giderek yayılmaya başladı. İlk etapta bunlardı. Bu araştırmada bunları gösteriyordu tabii. Yine o araştırmadan çıkan önemli sonuçlardan biri de şuydu. İnsanlar özellikle salgının başında yanlış bilgiye en çok televizyon, birinci sırada televizyon vardı galiba %49 gibi bir oranla. İkinci sırada da %40'larda internet üzerinden maruz kaldıklarını, yani daha çok da sosyal medya olmak üzere internet üzerinden maruz kaldıklarını söylemişlerdi. Televizyon burada önemliydi çünkü dediğimiz gibi biz aslında zaten araştırmayı internet kullanıcıları üzerinde yapmıştık. Ama yine de ilk sırada televizyon çıktı. Bu da aslında önemli bir gözlem çünkü biz de salgının ilk dönemlerinde en çok onlarla baş etmek zorunda kalmıştık. Birazcık medyanın da acemiliğine geldi diyelim. İlk haftalarda ekranlara çıkarılan isimler, özellikle tartışma programlarına çoğunlukla çok popüler isimlerdi. Birebir o alanın viroloji ya da enfeksiyon hastalıkları uzmanları değillerdi. Ama daha ekrana oturan yüzlerdi, ekranın aşina olduğu yüzlerdi ve söylediğine birazcık daha dikkat çekilen, biraz da renkli karakterlerdi. Ve onlar aslında yanlış bilginin yayılmasına müthiş katkı sağladılar. Bunlar yine iyi örneklerdi. Bir de hiçbir şekilde bu konuyla ilgisi olmayan güvenlik uzmanları, astrologlar, bunlar da ekranları geziyorlardı. Ve birazcık o medyanın da o acemilik döneminde gerçekten o yanlış bilgilerin yayılmasında
ana akım medyanın, özellikle televizyonların müthiş payı oldu. Örneğin bir dönem yaklaşık bir aylık bir süre işte Türklerin genetik yapılarından dolayı salgından etkilenmeyecekleri gibi bir senaryoyla biz baş etmek zorunda kaldık. Daha sonrasında birazcık kamuoyunun baskısı ve bence burada doğrulama kuruluşlarının da payı büyük. Bunları sürekli olarak böyle bir şey olmadığını anlatmalarıyla birazcık basın da yüzünü konunun uzmanlarına ve bilim kurulu üyelerine döndü. O sırada bilim kurulu da zaten artık teşekkür etmişti. Ve orada birazcık bir olumlu bir etki edinebildiğimizi ben düşünüyorum. Ki zaten araştırmadan çıkan sonuçlar da az çok bunu gösteriyor. Bir de dediğim gibi ikinci sırada da tabii ki sosyal medya vardı. Sosyal medyada tabii ki Facebook, Twitter gibi Türkiye'deki kullanıcıların önemli bir kısmının, internet kullanıcılarının bir hesap sahibi oldukları sosyal medya hesapları ilk sıralarda geliyordu. Ama bunun yanı sıra daha tehlikeli olan, özellikle yine salgının başlarında kapalı platformlardı. Bunların da başında WhatsApp var. Messenger, Telegram gibi diğer başka kapalı platform dediğimiz mesajlaşma uygulamalarında da çok fazla yanlış bilgi dolaşıyordu ve bunların çoğu ses kaydı formatında, kaynağı belirsiz, doğrulamanın da zor olduğu iddialar. Çünkü ortada hiçbir şey yok. Olmayanı kanıtlamak zordur genel olarak. Biz teyit olarak hep şüphe kası deriz ve insanların makul bir şüpheyle internette gördükleri her şeye yaklaşmalarını söyleriz. Lakin böyle bir bilinmezlik ve gerçekten insanlığın başına 100 senede bir gelecek bir böyle küresel bir bela söz konusu olduğunda şüphe bazen ileri gittiğinde komplo teorileriyle sonuçlanabiliyor. Tabii burada bu sorunun kökeninde pandemi ya da kendi içinde infodemi yok. Daha ziyade tabii ki kurumlara güven ve kutuplaşma gibi başka sosyal sorunların bir yansıması bu. Böyle büyük bir felaketle baş başa kaldıklarında tabii ki insanlar halihazırda güveni yıpranmış olduğu kurumlara değil ya da medyaya değil, zaten orada yıpranmış bir güven ilişkisi söz konusu. Haliyle dönüp kendi kaynaklarına bakıyorlar ve kendi kaynakları da daha çok dünya ile bağ kurmalarına yeni yolu olan sosyal medya hesapları oluyor. Ve oradan gelen tabii ki çok büyük bir bilgi karmaşası ve bilgi ihtiyacı söz konusu olduğunda en basit ve en kapsayıcı açıklama oluyor. Zaten komplo teorileri de bu tanıma tam olarak uyuyorlar. Dolayısıyla sosyal medya bunlar için çok kolay ve hem yaygınlaşmaları için hem de üretilmeleri için çok ideal araçlar. Ama dediğim gibi yani araçların kendisinden ziyade oradaki ihtiyaç ve ihtiyaca karşılık gelecek anlamlı bir medya yapısının ve olmaması ve kutuplaşma gibi sorunlar birazcık bu iddiaların sosyal medyadan yayılmasını daha ziyade besledi gibi. Biz platformlar özelinde bir strateji izledik aslında. Zaten teyit Facebook'un dünya çapında yürüttüğü 3. parti doğrulama programının Türkiye'deki ortaklarından bir tanesi. Dolayısıyla bizim buradaki çabalarımız çok arttı. Facebook'u bütün bir mecra olarak çok daha yakından izledik, taradık. Ve oradaki iddiaları zaman zaman da gruplandırarak olabildiğince çabuk neticelendirip erişimlerinin düşmesine katkı sağlamaya çalıştık. Oradaki temel çabamız daha ziyade buydu. Buradan epey de bir fayda elde ettiğimizi zannediyorum. Salgının başlarında çok popüler olan bazı sayfalar tamamen kapatıldı. Birçok paylaşımında erişimi düşürüldü. WhatsApp'ta bir sticker setimiz var. Bir etiket paketimiz var. O etiket paketini TEİT'in web sitesinde herkes rahatlıkla bulabilir. Bunlarla birazcık daha en azından o WhatsApp grubunun birazcık daha doğru bilgi konusundaki bilinçli olan üyesinin geri kalanları ikaz etmesi için bir araç seti geliştirmeye çalıştık. Aynı zamanda kent ekranlarında birazcık daha dijital üzerinden ulaşamadığımız insanlara belediyelerin Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent ekranlarında daha çevrim dışı mecralarda ulaşmaya çalıştık. Bunun dışında ana akım medyayı da boş bırakmak istemedik ve yazı işleri ekibimizden birçok arkadaşımız vakit buldukça hemen hemen hiçbir teklifi reddetmemeye çalıştı. Ana akım medyadaki bütün programlara katılıp yanlış bilgiyle nasıl mücadele edilebileceğine dair birikimlerini de ve ipuçlarını da paylaştılar o arada. Doğrulama kuruluşları bizim kendi adımıza benim söyleyebileceğim şey, bizim bu biraz evvel bahsettiğim Salgın Var kampanyasından dolayı belli bir tecrübemiz ve hazırlığımız vardı. Ama doğrulama kuruluşlarının
böyle durumlarda mükemmelen hazır olmaları mümkün değil. O yüzden daha çok araç setini geliştirmek bir yöntem olabilir. Konu olarak hazırlanmak, her bir konuya hazırlanmak çünkü mümkün değil tek tek. Araç setini geliştirmekten kastım ne? Doğrulama araçlarını tabii ki daha iyi kullanmak, dijital teknolojileri en başta. İşbirliklerini çok geliştirmek, hemen hemen her konuda o konunun uzmanı olan, o konuda belli bir bilgi ve tecrübe sahibi olan kurumlarla birebir bağlar kurmak çok önemli. Bir üçüncüsü yine kendi aralarında, yani doğrulama kuruluşları hem ulusal olarak hem de uluslararası olarak işbirliklerini sürekli diri tutmak gerekiyor. Çünkü bunlar çok büyük toplumsal sorun altında çok büyük toplumsal sorunlar olan konular. Dezenformasyon başlı başına bilgi ekosisteminin bir sorunu değil. Kutuplaşmanın bir neticesi, kurumlara olan güvenin azalmasının bir neticesi, medyaya, ana akım medyaya olan güvenin azalmasının bir neticesi. Dolayısıyla bununla tek bir platformun tek başına elindeki kendi araçlarıyla baş etmesi mümkün değil. Dolayısıyla bunun böyle topyekün bir mücadele olduğunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Biz böyle bir yöntem benimsiyoruz. Sürekli olarak sadece doğrulamayla kalmamak, daha fazla içerik üretmek, daha fazla araç geliştirmek, bu araçları mümkünse işbirliği yaparak geliştirmek, hem akademiyle hem uzmanlık kurumlarıyla hem diğer doğrulama platformlarıyla, medya kuruluşlarıyla sürekli işbirlikleri yapmak ve şöyle diyeyim, hiçbir cepheyi boş bırakmamak gibi bir yol izliyoruz. Bana doğru olan yolda bu gibi geliyor. Ama bir yandan da medyanın da kendine düşeni yapması lazım. Onların da dijitalleşme bir bahane olabilir. Dijitalleşme medya için zorlayıcı bir şey, evet, bir çağ dönüşümü. Ama o dönüşümü yaşarken aynı zamanda hem yayıncılığın geleneksel ilkelerine yenilerini de, dijital çağa uygun yenilerini de katıp onları da bütün iş süreçlerinin olağan bir parçası haline getirmeleri lazım. Doğrulama, dijital platformlarda doğrulama da bunun önemli parçalarından biri.